Indian! Arrest the oppressor! Arrest the oppressor! Arrest the oppressor! Grant us! Grant us! Grant us! Arrest injustice! Nam kan gelna a, hinkho a thamon lem ho. Hia chu taona kala, achomse khat te taona chu Pathen in eisan peh diu ahi. Natohna ho. Pohnat majal a hin kikhop ma hi jin, achaichan, ina pansoh kei diuvin, ikitep uvin ahi. Chule, tunia ikimanchahna diu program neo khat hin phongthang kate. Kahin, opening prayer. Aban le, welcome address, Pu Dominal Hojen, Kuki Inpi Sadar Hills. Motivation. Speech Sailka, word of thanks. Pu Pasei, Catholic in KCBC hema phat na pe ko. Fidelis Thanheng in lemna chomcha kahin lah ding ahin, gol le dai nu hihen lang, toh le tham khoh hei jongle, tunia gam le nam ngailutna jal a hung kalsong nu le pa, pi le pu, u le nao, le gol jouse, alen aneo ateh khang bonchauva, hichan geiya gam le nam ikhohsah uve ti miho mu thei a ipodoh thei jeh uvin, ngailutna neiya hung kalsong ho jouse nabonchauvin Kuki Inpi Sadar Hills minin lemna sangpen, kangailut nau lenpen toh kilhonin, kajanau le kalemnau salam kahin peuvin ahi. Ipi ibol jiu ham ti jong ihetsoh kei u ahin. Chuti kilhon chun tunin jong isopi ho, ahilou le ichate ho, Hengjol khomun a boina sohse hesoh kei uvin. Chuti kilhon chun, Janghang he jongle, hahsa he jongle, gam le nam khohsah dungjuiya, khohsahna jal a inbol uva, nia kikhop khom jeh uvin, avel vel in, nachung cheh uva. Pathen thangvah in um hen. Ka inkote ho thanop mana hi koma hi gola tou hi pouvin protest India government in Kuki Zo chate in demand abol Union Territory with legislature under Article 239A chu tuni hin jong Manipur gamtina Kuki Zo chaten demonstrate abol uve ti khat. Anina chu jan hi a thilsoh chengse chu ijauve. Mona neilou mi nga kiman chu unconditional. Ajeh beh in kiman ahin ajeh beh in ahin lhah kit diu ahi ti hi message ithot uve. Ikoma tou gu ahipouvin, Moreh a jong, Tengnoupal a jong, Chandel a jong, Churachandpur, chuteng le Jiri a jong sit-in protest, ipi jeh inem hiva isut u khu ahi. Mona neilou Kuki Zo volunteer mi nga kiman chu condition beh in lhauvin ti hi ibonchauvin icheuvin kasei thei pouvin. Amavang i umnau mun cheh a kona hi ilunglhai lounau le i demand u seidoh theina dinga hi go ju hen nang, daika hen nang, nisa sa jongle akiman ho pohnatna jal a hung khom hi jeh uvin hung ho jouse chunga Kuki Inpi Manipur thalheng in jong kipa thu kahin sei kit ahi. Ipu ipa ten paocham tuin Paolal chunga thu atamin, chomcho chunga chem ahi mi. Ipao jou pouvin, chomcho chunga chem ahi bangin, ichung uva hin Meitei ti koi ti, ahahim ding atamin ahi. Ahahim man uva chu inungchon diu ham, kinungchon ding lou ahi. Idihnau chu min eiseipeh thei u hen lang, akale, akale in eino jong. Hingjing Pakai Pathen in idihnau eimupeh uvin, Gal tampi masanga, sepai thal ijat ham masanga, Meitei thingnoi mi ijat ham masanga, thigam thei. Hingjing Pathen in eihuhdoh uva, tunia igam uva ium thei tah jeh uvin, Pakai Pathen chu avel in thangvahna pe cheh u hite. Ka inkote ho, iumnau mun hi, tuhin igam uva ium tauvin. Leiset khang chedoh la chu state capital a chen kiti chu khantouna ahi. Ahivangin state capital Imphal a ichen khom u chu thangse tauvin, Pathen kaihoina le Pathen phattheibohna jal in, gari ahal lhau jong nena nena hipoi hese ve. Gammun ahoi lai lai jong itoupha uve. Phaisung keu ahipon thinglhang gam a jong hi strategic point. Potdohna, lutna, ijakai a mun hoi tahtah mun hi ilo uve. Hiche hi athangse uvin phaicham mite adeh deh in Meitei ten tha chimit hel a, khatcha jong hing hoilou dinga plan anei uve. Lamka a kigotnau jong chu hesoh kei uvin, clinic leinoiya adammo kisukha operation kibolna ding ana lai uva, in nomtah asah uva, machine jat jat akoi uve. Rifle ho, akidang dang manchah ijat ham khat jong, meichang jong asang asang, asim jeh jong umlou, hichea itunu drum tin dim set set hi thumo me ti. Chutabang chu gal ahung so teng hile, amaho hi civil dress a che uva, akilaidoh uva, eiho jouse hi thagam ding eigot nau chu Pakai Pathen anom pon, alaidoh man pouvin, eiho jong ilaidoh uvin ahi. Eithat dinga manchah akoi u, mang theilouva aumnau hi Pakai Pathen thilbol theina ahi, eiho chih vang ahilou jeh in, thina thei dinmun a kona, eikap li gam theinau dinmun manchah tampi mang theilouva koi a chu Pathen ahi jeh in loupina ama pe u hite. Nau hi, koima dang gam ahi tapon, eiho gam ahitai. Ka umnau gamsung sese hi kivaipohna chomkhat in eikoi tauve. Meitei te toh kacheng khom thei tapouve. Kakimuto le kakithau ahi jengin, amaho kom langa kalut le amahon eithau. Keiho langa hung uva ahile keihon jong kadip dih lou. Hitia chu mi jong transfer kibol, population jong transfer hita. Keima gam a um kahi tauvin, Kuki Zo chate chu lampi kasemna diu development program, chuteng le kagamsung kasem theina diu, lei lampi ho kasemna diu, ijakai kakingaito theina diuvin, kivaipohna chomkhat a chun government koma hi tanglouva isei u ahi. Chihna hetgilna sang nei, ijat ham khat chu contact abol uva. Eiho dinga phapen tah ding chu contiguous itiu sappao va. Ibonchauva hi ikimat vang uva gengtan dih dingin. Hilanga ihung lutna le cha kona Saikul lang, Saikul a kona Ukhrul, Ukhrul a kona Tengnoupal, hilang kiho thei talou. Akah la hi phaicham ijat ham khat Meitei te chennan eikhen jeh uva chu, kivaipohna ding UT chu sagi aumin, sagi ho lah a chu eiho toh kitoh thei pen ding chu Puducherry Union Territory. Puducherry Union Territory chu Tamil Nadu a Puducherry mite cheng, Kerala a cheng, ahilouva ahile mun dang dang a Andhra Pradesh, Hyderabad a cheng, state chom a um, ami vang chu Puducherry mi hi a. Kamjong district a um u hitin, Phungyar a kium hen lang, Ukhrul district a kium jongle, Chandel a, Tamenglong a kium jongle, Kuki Zo chate chu hiche Union Territory a chu ibonchauva i umkhom thei diu, chanvo jong kibang chet a ichan diu, development ho jong abona kibanga bol thei. Hichen nau chu compact apuna ichen khom lou jeh uva chu, hitabang kivaihomna thei, kivaipohna thei Union Territory chu India government in Puducherry te apeh ahi. Chutabang mama chu Kuki Zo chate jong neipeuvin tia isei u hi, ahithei lou demand ibol u ahipon. Ahithei jeh a mi jong apehsau chu keiho jong neipeuvin itiu ahi. Kichehna chu na. Mulou, don ginchat demand kibol ahipon. Ahilouleh, muthei lou ding kithum ahipon. Ahithei ding mong mong chu India danpi noiya kive a, hiche chu neipe tauvin tia Union Home Minister koma hi Government in interlocutor ahin sol. AK Mishra panna chu sign abol uva Union Home Ministry a kithot lut e. Ahin phat chomkhat chu Indian Parliament election um ding jeh chun Election Code of Conduct ahung um tan. Imacha commitment kipe thei lou. Athu sei phat hita lou. Election kichai kah chu thipbeh a i um u ahi. Konkhat chun i demand u hi i ngah u hitiam tia lunggel jong nei ana um kha thei inte. Bol jong leu hen hiche Election Code of Conduct laitah a chu imacha government in eipeh lou diu jeh a chu ina thip u ahi. Government ahung kiform tan, government thah ahung tan, ningkum government tabang ahipoi tu chunga hi. Ajeh chu Indian Parliament a chu phat masa a chu 543 MP lah a hi BJP te 303. 303 ana kai uve. Hijeh chun athanei behseh jeng un. Opposition thusei nahsah anei pouvin, tu chung chun India pumpi a mihem ho hi ahung khang ta. BJP te kichepna hi Christian ho asuhgenthei go hilou. Neilou genthei, chaga te asuhgenthei go hilou. Avaihom dan mong mong u hi, ache jom ahile, hou khat hiding, one religion, one country, one nation. Hiche hung che tahtah uva ahile India hi keh ding ahitai. Indian secular hina, Indian Constitution preamble a secular country ahi kiti pa hi asuhmang teitei diu ahitai ti hi South, North, West, East langa kona voter ho, Indian mipi ho hin tu chunga chu ahin jep lou e. Tuhin opposition hattah na um tan, jan hin Rahul Gandhi ahungin, tulai tah hung jong hi eiho dinga pha ding ham se ding ham chu kahepon. Lamka langa kimupina anei uvin, Kuki Inpi thalheng in jong mi akisol in, chuteng le ITLF ten jong representation khat apeu. Akisei pen tah chu thil dang ahipon, political dialogue. KNO UPF toh nanei u hi gangtah in bolchai lou jun. Mipite kagenthei val tauve. Kahahsa tauve. A Government of Manipur in la eidong pouvin, donkham in jong eigel pouvin, amaho jong hin Meitei militia ho toh kithukhat uva eitha u ahi. Jana thilsoh jong chu vetang uvin. Eiho dinga haosa kiti chu highest institution, Kuki Zo chate dinga. Inpipu in chu asang pen ahin, ama inpi vaihomna noiya chu Semang Phachong Lhangsam ikigol e. Hiche pattern mama chu Kuki Inpi in kijui ahi. Highest office a nei haosapu in chu meichang 100 val empty case alodoh u chu la. Galmi mong mong a mu hitam, civilian khat chu, haosa khat chu abolkhel jongle, kou untin, man untin, dong untin, adih poi teng lockup a koi tahtah. Meichang chu jat chu gal atol banga, civilian ho mi hitia chu bolna ding right um am? Human rights violation ahi jeh a tuna hi go ju jongle, daikai jongle, nisa sa jongle, kalung u dam poi, ka haosapu in nabol, na hiti kapcham uva. Village volunteer mi nga, ageina lam kihelouva nakai mang u hi, iti kakipah diu ham ti hi. Tunia hi lungnom mo nau vetsahna idin khom u ahin. Adeh in nute ho, pate ho sangin nute ho joh participation hitam in kamun. Nute ho chunga hin avel vel in kipa thu kahin sei kit e. Maban ikalson nauva hi ajouvin isei tauvin, lha kithum ahipoi. Mu thei ding dol kithum ahi. Mu jong imu diu ahi. Amavang nikhat hitia iga tou vang kichai thei thil ahipoi. I demand u hi, ichan peh che ding vang chu kisei thei pon hijongle, tahsanna neitah a, hai, kei kapan lou le lhasam ding ahi, ti lungput kenga kal ison uva ahile, hingjing Pakai Pathen in anam sem mi ho, ama houva, ama tahsana, ama limbol ho, achate ho donda in poipon tin, milim hou ho sanga chu, Kuki Zo chate Pathen in kivaihomna tum le gam tum eipeh diu hi, imauva um ahin, iphah deh diu ahitai ti gel u hitin, thanom tah a pan ilah diuvin kahin tem uvin ahi. Anina kasei nom chu, ipi ham, ngalilo in tui asun in, ngachun ngahan athi loi, ipu ipa te pao cham tu. Ngalilo chu koi ham, WhatsApp a lunglut ho hi, WhatsApp a lunglut ho hi, ngalilo kasah nom e. WhatsApp a konin final decision jong akila thei pon ahivangin, thil jouse provoke, akale lama mihem lunggel hi akai mang thei. Kinahna soh thei jin ahi. Inop nop isut ding le koiham asut mo dinga. Ahivangin, hiche hi thina ahi. Thudih a idin uva ahile, the truth shall set you free. Thudih chun najalen sah diu ahi ti pa khu. Lungthim in kengin ikalsonna jouse uva, WhatsApp itu teng u jongle, Facebook a ilut teng u jongle, hiche kisei le kanam abungbun kitung khante, kalamkai ho din paolelna khat hinte ti hi geldoh pumin, WhatsApp ho, Facebook ho hi mang leu hen pha hi. Tuhin thu ahung soh teng le, hiche WhatsApp a thusei pa kihol mo kei. Amipi lamlen pam a cheng, ahilou le khosunga cheng ho chu kihol a, kidel a, thil tamtah ito kha um ahi. Hijeh chun kan kote ho, avel vel in jong kisei tan. Tuna hiche apa to ho sei e kati na vang ahipon. Ahithei chan in WhatsApp le Facebook ho ahin thanop da leu hen pha ahi. Gamtin isut uva konin tin le hel twipi kinong bangin thil ahung soh jin. Bol hih uvin, bol hih uvin. Chate naote ho, sangkhol uniform, camouflage kibon a, lim kila a, post bol jong nathao nom un, bol hih un. Hiche nalim u chun nahol kit diu ahi ti le, anom ji pouve, nabol tete, ijat ham khat genthei nei thu u ahitai. Hijeh chun, tuni program a, sit-in protest against targeted atrocities towards Kuki-Zo volunteers. Mo to i pouve. Hi issue jong hi international gei u ta chu. Tila state level a ina kihouna pau hi national level a hung lhungin, tuhin international level a lhung kit in. Bangladesh Prime Minister nun, Bangladesh Parliament a, United States of America in India le Bangladesh, Myanmar kikah mun khat ahin Christian country khat atungdoh bouvin ahi, ti khat ahin sei chu naja cheh diu ahi na. Hiche chu policy diplomatic tah kichepna khat a kisei ham, ipi ham chu akihechen pon. Ahivangin mi hi lungjing ahi. Kuki ho thu ahitapon. Christian ho kisugentheina pa hi, houin attack kibol a, houin ijat ham khat kihal lha, India as a whole a jong, pastor ijat ham, evangelist ijat ham, bol hesohna gentheina thina toh gei jong chu Abraham Stalin iti tauva, Graham Staines ho missionary ho loi kitha ho jong chu melse tahtah um, tu jenga jong chu um nalai. Christian ho kisugentheina hi, Christian country hon amaho dinga hi gam tum khat asempeh got u hitam, ti jong hi nasatah a hung gingdoh a, hiche a kona hi China jong, India jong, Myanmar jong, Bangladesh jong, ipi hung soh ding ham ti hi lunggim a um uve. Ijeh inem itile Pathen thilgon ahi ahile, tunia eihon kivaipoh, Pakai Pathen alung alhai ahile imu mo u ahipoi. Ajeh chu aseinau gam sese khu Kuki Zo chate tuchan a jong ichenna gam u ahi. Then, Bangladesh Council of Minister ho toh kihouvun. solution khat bol ding chu ago uvin ahi. Chutabang chun Burma lang jong PDF ho le KNA-B ho military junta kamun ipi hung soh ding ham akihepon ahi. Idinmun u hi masanga ina gel u Meitei toh kikah u ham tia igel pau hi chaljep chaljep a state level hitalouvin national level a hunga chu Home Minister ho hin asei chu, hiche hi terrorism ahipon, thingnoi ho le, no, no, Kuki ho le Meitei ho terrorize kibol ahi. Gampam a kona mi phabep hi thalchoi ho hung lut uva India chunga gal abol thou ahi, atiu. Abang le narco terrorist ahi eitiu. A narrative chu ipi pi a eingoh tam ngoh na, achaina langa chu jong ahiuve. Jong ho loi chun Meitei ho ahin deldoh uvin thinglhang ama kona ti jong asei chu na. Chief Minister pa hi kan kote ho. Tese hon pauchap to khat a ipi asei ti uva. Chaga oi a, chaga oi in, juchi apoi jou poi ti chu na. Ithu hi tua hi, chapang thu ahi talou jin thusei kilou pou te. Tese hon thulai chat atin, thu hi themkhat ache bel a kol a kitang dam dingdoh ding ham. Hiche dinmun a idin u ahi jeh chun, min asei nai tin chin pha in, nam thu, gam thu sei pou hite. Asei dinga ingansei ho. Political a ipi ham. Dialogue bol dinga ingan, nam thu a kisanel dinga Kuki Zo chate ingansei dau. Hiche ho hin ipi asei diu ham. Ijemtia tam imal hina, hiche jong hi jao le phalheh ding ahin, lamkai ho hin ageldoh na diu ve o ti lung opkaina inei uva ahile. Lamkai ho koma message thot u te. Akhoh poi, kimupiu te khoh poi. Ahivangin amitlip chu dindoh jenga, ikhut vana thusei jeng ti pa vang chu, hiche chu, eiho dinga lhahsamna lentah ahi ding ahi. Hijeh chun pontho tah in panla u hitin, ilamkai ho tosot them u hitin, eiho hi kitosot mala, kitosot te ahi. Aha, aha ahi. Pakai Pathen jeng jong hin, hing jing ihuh u. I Pathen jeng in jong. Eiho hi, achate ihiuva, ipau ama ahi hi, ipachat diu hi, kipa thu isei diu Pathen jong adei. Chutabanga chu, nang le kei jong, mihing ihi nalai in pachat ingai nalai. Ahin alom lou hi la kipachat jong chu phachom lou hi. Bible a imu uvin Herod chu apachat uva, ei, lengpa na o jong Pathen o toh kilou tai, ahin tiu le. Hijeh a mo, Jesu chu khailih tau, khailih tau, ahin ti ta chu. Kipachat jong phabep mai bol lou le kithi thei. Kison op thei ahi, hijeh chun kan kote ho. Ilamkai ho hatmol hit he ding ting. Mi bangin chih le themna nei hiu jong leng o. Jou chana Pathen in neipeh khamkham a lungthim a hi ding. Nei tosot pouve kati na vang ahipoi na. Tua ikitosot sang uva phajo le hatjo ahi. Ikisot tou peh uva ahile. Ipi dinga lamkai ho lhadah ding ham. Mosi atha chol phat in. Atohkhompi hon akhut adom un. Akhut akhesuh le Israel galbol ho alhasam uvin, adop sangpi u le Israel ten gal ajou uve kiti banga chu. Lamkai a nei ho jouse hi isot diu, ikithopi diu, ipachat diu, itilkhou diu hi. Lamkai hon nasatah a angaichat le poimo ahi, ti jong hi. Nute ho ahin, pate ho ahin, khangthah ho ahin, social organization, Sahilka te hin, ITLF, Churachandpur a ho hin, CoTU hiche lai a hin. Ipanna thei cheh uva hi, kal isun khom uva ahile. Jona chu Pathen in eipeh diu ahi. Gam nei Pathen ahin, ima jouse Pathen ahin, alunglhaina mi ho, apeh nom nom apeh ahi, ti itahsan u ahi. I Bible uvin asei ahi. Prime Minister Narendra Modi, Union Home Minister Amit Shah, leiset a dinga leng loupi, thaneina loupi chungnung ahitauvin, eihon ima ilo thei pouve. Ahin Pathen in idiuva thil agonna ahile, apeh thei dinga lom, hiche lamkai ho lungthim sunga khu thu ahin seiya. Pehdoh ding ahi tia le, koiham ating dinga. Mihem jouse lungthim khel thei. Pharaoh lungthim song banga tah bang, tah jong chu Pathen in akhelpeh. Hichun Pathen tahsan pumin, lunglut tah in inam, igam, nam gam iti hi ipi ham. Gam umlou le nam um thei pon, nam umlou le gam jong um thei pon. Hiteni chu kijot khom e. Mihem ihiuvin gam beijai ho hi, kithen manpi a hi chen thei jong. Tu kikhop nau jong hi leiset chung ahi. Gam ahi. Gam le mihem kikhen thei lou ahi. Igam u eikidalhah sah a, thagam a eikilahpeh gu chu Pakai Pathen panpina jal in tuchan hin igam u ilo thei tauvin, lungmong den pou hite. Hiche hi lungmong den kit uva, maban ding igel lou uva ahile, i future u hung bei kit ding ahi. Gel theina Pathen in brain eipeu, lungthim inei laiseuvin, inam a ding, igam a ding, ileiset a ding, isopi a ding lunggel hi hatah in nei u hitin. Khat le khat kikom tou hitin, kikamsan tou hitin. Igam u le inam dingun, tunia kijot khom sang uva, hat jo le pha jo in Pathen in eipui jo in lang, Kuki Inpi ikiloikhom nau alen pen, Kuki Inpi Pathen in phatthei boh jing tahen, kakipah e. Sa kiloikhom dinga tunia kikhom sopi sanggam, ngailut tah kanam mite ho jouse, tina kanei nei ve, kakipah e. Tilkhouna, lamkai hoa kona, ingaipha tauvin, amaho chunga jong kipa thu isei uvin ahi. May 3 nia kona, Meitei ho, chule state government in ichung uva gal eibol khum u ahi. Eiho hi victim ihiuve. Hiche hi ihesoh kei uvin, hinla vangset umtah in tu dinmun hin center force hon ichung uva khansetna anei uvin. Hiche hi ipohnat uvin, ilainat uvin. Hinla boltheina dang inei deh pouve. Ding ding hi, Pathen se speaker Kuki Inpi Manipur a hin ama damlou jeh a kei kong ding hin, hoilang chapang melom ti dan ni gel hih uvin lang, alou thei lou. Ti kikhol puma ka maban hin kouva, gam le go ka delna jouse uva, na Lhagao Theng thilbol theinan vaihom a, eipanpi jing tauvin tin, na min theng pana na koma kahung tao tan ahi. Amen.